strada. Ma devi tenere più alto il gas, per forza. Come mai? Vai, però. Lotus. È la nuova Cup, è questa. Carina. Eh sì, questa qui ce l'abbiamo provata. Questa qua. Ce la fai, qua, tranquilla. Vai, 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 tranquillo. Mi metto davanti.